Dánta nua as An Gael, Fómhar 2012. Luach, Uimhir a haon. Cuireann cruthaitheoir ceisteanna air féin i gcónaí, ar ab fhiú dó a shaothar. An bhfuil éinne ag éisteacht, nó an bhfuil sé ina aonar? An ndearna a theachtaireacht a mhaith do dhuine ar bith? An déanamh dá sheasamh, cosúil le deoch biotáille, déanamh is athdhéanamh, go mbíonn pian ina cheann, agus nuair a thagann lá eile, an bhfuil aon rud fágtha atá folamh nó lán? An raibh sé fial agus torthúil nó bocht agus bán? Más níos mó ná taibhreamh a bhfuil lasmuigh dá inchinn, ní mór go mbeadh duine amháin ar a laghad eile dá mheas. Go gcumfaí leis cumarsáid éigin. Go n-aithneofaí an t-ainm a nochtann sé, taispeánta cé acu faoi spotsholas nó i gcúinní iargúlta. Agus ritheann sé leis nach bhfuil aige ach fáltas murach ceangal an chiorcaid. Uimhir a dó. Tá feidhm agat má tá post agat agus is fiú a lán airgid thú. Nuair a bhaintear díot feidhm agus airgead, nuair a insítear dhuit nach fiú an post sin thú, tá bearna ann, tá tuairim ann agus do luach bainte díot leis an airgead. Ní mór dhuit tú féin a dhíol agus cur ina luí gur luachmhar thú. Ag an am is lú a mheastar ort gur fiú thú. Uimhir a 3. Ní bhíonn praghas ar ribe gruaige ná éan an aeir ná lilí an bháin. Chuirtí praghas ar sclábhaithe, ar oíche réaltach agus oidhreacht eile. Tá an praghas áisiúil mar uirlis i gcúrsaí cumarsáide. chun gnó a dhéanamh, ach is cuma liom praghas mura bhfuil margadh ann. Ní théitear chun aonaigh chun gach rud a dhíol. Mise Séamus Ó Neachtain agus seo dhaoibh cúpla dán as An Gael Liomsa.